An sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Ning sarong tabagwang mang-itong tatawa ng Grabe, ano? ay nako, Tostadong maray. tututong na. Ano talagang pakarenta ng at sa tuyong audio. Pero, Okay mo na audio ta? pero nadadawag-dawag ko eh. Oo. Tabi ako nakangirit. Anong igwa? Napapangit ako sa kuyang dungo. Nagiitom na. Tusta, nangingirum-ngirum, sabi nga ni Kuya. Nagingirom-ngirom. Nangingirum-ngirum. May bistado ako. Ang kilikil, ang yukyuk, nagingirom-ngirum. Iyo. Yan sabi na. Ang kadaklan lang na nagingirum-ngirum. Ining nga ulit yung Luong. Luong? Luong sa kaliog. Oh. Ano kanina gawin? Ano apod? Huh? Nangingirom. Nagingirum-ngirum. Ngirom-ngirom. Siguro yun, panginuron, ano? Nagdediklom na. Well, what's up? Hello po sa Induga Boss, mga kanatong natix. Diyos marahay na aga po sa Induga Boss. Aldaw, Banggi. Diyos marahay na aldaw sa Induga Boss. Bahala ka mo kung anong oras nito dinadangog ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol to the world. Kaya ayan. Anyway, yun na naman kita sa sarong episode na kung saan, okay lang, matanatala lang kita. Pag-ulayan ta lang, siguro si nakaaging si Mana na nawara ang na di kita nakapag-record. Ang Bonintin. Di kita nakapag-live stream recording. So, ngunyan. Sa episode ani, mahiras kang nahiling ta. Wait lang, tumangkatol kang magkagawa mo na. Kang lalamunan ko. Mahiras kita kang mga obserbasyon ta, saka na-experience ta, or mga nahiling ta kang kita nagduman sa San Diego, California. Oh, yan. Yan ang gusto ko. May istorya kita. Aram mo ang dating tango niyan, kita na sinagdalan. Kita mo may istorya. Pero kaya itong nagdalan ka mo ng movie sa SM. Sa sinihan. Yes, sinihan. Tapos, pagkatapos kang sisini, naghahaputan ka mong Naghahaputan pa ka mong do kung anong ginibo nindo. O ano sinadalan nindo. So, ako pagkaharap kayo, nagdadalan ka, sige mong hapot. Pero di mo man ara, minsan baga. Hindi mo kasi naintindihan minsan. Kasi lalo na pag-English. Iyo. Yan. Sa bagay. Ako talaga pag English ako minsan naka-argo ka niya. Kaya habo ko magdalan talaga sa sinihan. Kasi may subtitle. Oh, yo. Di ba? Maging po nagdadalan sa Netflix, they turn on mo ang subtitle. Mababasa mo ako. Kaya yan. But anyway, yun ang sinasabi mi. Katulad talaga alam muna ko. Gano'n may nakasabit na ano? Gano'n may nakasabit na buhok. Ano daw yan? But anyway, yun ang sabi ko nga sa Indo. Pag-ulayin taon niyan, i-istorya amin sa Indo, si nakaagiming biyahe. Kasi nagduman kami sa San Diego, California. Garuhan ang baga nindo. Mayaman man ngayon. Yeah. Feeling me naman, mayamanong kami sa ginibuming ito. Hindi man mayaman lang. Nakiano lang kami. Actually, ang nangyaring ito, nakisabit lang kami. So, ang totong istorya ka to, bako mi man talagang biyahe. Tapos, ang nangyari, minaarama na, may biyahe pala pa San Diego. Pag-invite kami kang sa kuyang pinsan. Oo, di naman kami, nag-iba naman kami. Masayang baga. Ayun, maring nga ito nangyari, sarong bulan pa, sinabihan kita, takong di ako maka-request ng day off. Di po kaya sa US. Siguro man lang po sa Pilipinas, kapag kaipuhan mo magbakasyon, kaipuhan mo maghalat ning at least 1 week or 2 weeks or 1 month. Oo. Na request para makapag-day off ka mo ning halawig na panahon. Yan. So, inang ginibo ko, nakapag-request ako ng day off. Which is, thank God man. Kasi ang problema lang talaga kasi, syempre, empleyado ka, no? Kung di ka talaga magtrabaho, may ka man sweldo. Kaya siguro ang sweldohon ko niya na maabot na aldaw, siguro hababaon lang. Pero may naapod baga kitang vacation leave, mga araw-araw ka yan. So, sick leave, itong sabi sick leave ka pero nasa vacation ka man lang pala. Pero ang ginamit mo si sick leave. Pero minsan ba kasi in-offer kang kang manager, o gusto mo yung gamitin ng sick leave mo,
Kadaklan kapag ang manager mo is mabuot, maano man, maintindihan man. Tapos siyempre mga ikang kakanon. Pero may mga manager talagang stricto. Mahagadan ka pa pati. Kapag dawang aldaw lang, hagadan ka tulos ning doctor's letter. Iyo. Kung tano ka ta nag-day off ka ning araw ka ning kalawig. Ning reseta. So yun nga nito, actually sarong si Mana, kung totoo son, si Halimi si pagluwas na nagpuan kita ning naghali kami ning Domingo tapos naguli kami ning Sabado. So katong aldaw na to ang nagaadig kaming udto mga 5 oras man lang actually ang rayo kang San Diego halidig sa Arizona. Pero ang dalagan po sa sasakyan mo naglulupad-lupad yan kasi digdi kaya ang kinagayon lang kasi sa ibang bansa magayon ang tinampo. Saka may naposin ng mga freeway. Oo. Yan. Gay mo na kayo po mag-sideway. So, yun ang nangyari. And then, nakaabot kami ng hapon. Anong kinibot ang hapon na to? Nag-visit lang kata ng inot na inot. Nagkakalmo lang kata sa restaurant. Diba? Iyo. Pangudto pa lang ata to eh. Udto ka ta nag-abot. Oo. Tapos, nabigla kami ni Christina tang pagkakanduman sa San Diego. Aba nang mahal. Mahal ang pagkakana. Nabigla kami. Ang salad sa naduman inaabot na ning $14. Ayo. Order ko ning hotdog. Lang to Siguro nasa na to, $16 or $17. Sarong pakete na ning hotdog ang mababakal mo duman sa. Ano sarong pakete? Mga pa siguro, 2 o 3. Sarong pakete tapos mabakal ka pang ban. Tinapay. Diba? Kumbaga, makakaserve ka na ning 12 tao duman sa binakal mo. Binakalan mo. Tapos, yun na to, magayon nun, kasi ang ginibo ang uso kayo pagkaligdi sa Amerika, and siguro uso na rin sa Pilipinas, ang Airbnb. Airbnb, yan. Na kung saan maarkilala ka mo ning harong para makatipid. Saka ang kinagayon duman is kapag nag-arkila ka mo ng Airbnb, may mga kusina na sinda. Diyan na dyan ka, boss. Ayan na ang inaapo na, number 1 na kakompetensya kang mga hotel. Ngunyan, na panahon. Yan. Saka ito nag-grocery ata kita ng pang breakfast after ka to kasi sabi ko, kasi, paggabi po ang pagtipid mi. Kasi, syempre, mas kasi siya mas maray. Mas practical. Kumbaga, mas practical ka kasi mabakal ka mong tubig. Ang tubig kung mabakal ka sa restaurant, mahal. Pero duman, mabakal ka lang ng tubig, itong sarong kabangang dosena na, o kabanggal, Kabang galon, Basta, kasi na pedaso, diba? Nadarakula. Tapos, mabakal ka na ng pagkakan mo. Kasi ang breakfast duman talagang mahal. Yung mahal. Saka maluwas ka pa. So, ang ginibo na lang kami, grocery kami ng sugok, bacon, sa ludsod. Sa patal daw. Amad na lang yung pinakakanta, Puro sugok sa ludsod, tapos tinapay. Pero nakatipid man kita. Nakatipid kita. Kasi at least nakakakan lang kita sa luwas, mga lunch lang or dinner. Oo. Grabe si pag-adimuhanan ta, Oo. Pero ang picture ta, garo na mo, mayamanon. Oo. So, ayun na to, ang ginibo mi katong inot is, muna kami, pahingalan muna kami kang aldaw. Tapos, the first day, sa inot na aldaw na, Lunes to, anong dinumanan ta? Nagduman kita sa, tulos, zoo? Sa zoo. Oo. Sa San Diego Zoo. Para bisitahon siya sa tuyang mga tugang, mga... Tugang mong ukay. Ano mo duman? Ano ang experience mo duman So, sa gabos na zoo na nahiling ko, sa tanakang buhay ko, ito si zoo na-experience ako na talagang garo ako nasa gubat man. Iyo. So magayon so layout ninda kang zoo. Talagang pero literal na mahihiling mo na ang mga gamgam nasa cage. Iyo. Pero talaga ninda, kopya talaga ninda si itohong natural na environment habitat ninda. Kang sarong gamgam. So ang kinagayon duman kasi ang narisa ko duman, do ang pintuan bago ka maglaog ning aviary. Yes. Garo may holding area na paglaog mo, day ka makakalaog sa ibang day ka makakabalyo duman sa saro kung day sa saraduhon. Oo, para sa seguridad na day si mga bird maglayog duman sa balyo. Kaya mamorog mo ng pagkagibo nila. Sa dakulaon na maray si San Diego Zoo.
Iyo, halos kulang sa sarong aldaw para ma-enjoy mo talaga. As in, ito talagang maano mo ba? Ma-feel mo si itong buong lugar. Kasi ang pagkaaram ko kadto, may iba pa kaming lugar na day na dumanan. Day tangan inahiling duman si Tiger. Si Panda. Si Panda. Data na hiling duman si crocodile na itong mga ibang reptiles. mga reptiles. Dikit lang si Halas na nahiling ta. Saro-saro lang ani. Kada ko naman bagad duman kung kaiba mo si best friend mo. Yeah. Yun nga ito. Pero ang na-enjoy ko duman is yung polar bear kasi never pa akong naka-experience na makahiling talagang in person yung polar bear. Bear iyo na. Bear iyo na nakahiling na ko. Pero polar day. Ang sako duman, siguro ang day ko duman malingaw-lingawan na hayop. I think yung hippopotamus. Dakula. Even though day ko pa siya nakahiling ning day naghiro si hippopotamus duman. Na-appreciate ko siya kasi first time ko makahiling ning araw katong kadakula na hayop. Mayo nakano la. Kung hihilingon mo siya, naggaro siya ng camouflage na gapo. Iyo. 'Di ba? Garo lang talaga siya gapo. And kung di siya maghiro, pwede mong matungtungan kung yaw ka sa wild. Saka duman, ang iraram kadto is mga sira. Yeah, mga tilapia. Sira no, sira mo barabanwit duman. Kung na-imagine lang doon tao, kung anong kamugta ka doon. Saka pa, ikaw duman yung cage ng mga okay. Itong mga unggoy, orangutang. Mga okay, oo. Nahiling mo dito sa reels siguro kang taga Bicol. Iyo. Mailing nito duman, may orangutang, may gabos ng hayop. Baboon. Gabos ng hayop. Ayo. Sa dami lang kasi aram kasi. Kaso itong nahiling ko doon, hindi ko malingawan na baboon ba to or na okay? Itong gano'n may almoranas. Wait, manahirak ako to. Garo may almoranas sa lubot. Ang mga pala ninda, ang lubot ninda, nagpupuro pink na nag-orange-orange, di ba? Iyo. Siguro permit tigsa sa lubot. So may sinubot. Tapos ikaw man itong sarong okay na ang ninda, ang kulay ninda, yaon sa indang may suso. Daghain. Iyo. May kulay-kulay pula. May kulay pula, Tapos may mahihiling ka doon na garo talaga tao. So apes. Garo talagang tao. Yung sa may sain duman? Di mo nahiling? Kasi itong pagkahiling ko, sabi ko, apes together, strong. Ang nahiling ko lang si picture, pero di ko nahiling si apes. Ay, good. Picture lang kayo to. Tapos siguro pa naman itong yung pala na first, gusto kong, sarap pa na-appreciate ko naman, even though na daita nahiling na maray, si Lion. Ay, iyo. Diba? Nahiling mi talaga kung, tapos maugmahon pa, kasi si itong sarong, si Tiger, nagkahakan siya. Tiger, Lion? Ay, Lion, nagkahakan siya katong, tulang. Talagang in front of you, mahihiling mo kung paano sinda magkakana. Tigdidilaan lang, pero nababawasan. So, ang dila ninda, igwang mga spike. Iyo? Di mo nahiling? Di ko nahiling. Maluya ka man. Ang hiniling ko kay Duman, sinagaataman. Ayo pa yan. Naka-short. Sa igwa pa itong Tapos, di ba itong after kitong Tiger, siya, itong saro na medyo, dakuling fur. Ito ang lalaki. Ang kadakulon na pagdakulon mabuhok, lalaki to. Si Simba to. Tapos pag mayo ning si Zumba. Wig na. Zumba. So siya, nag-jump siya duman sa 'di ba? Sabi mga tao, wow. Yung garo na mo mga ignorante. Kita mo ignorante man kita kasi di mo kita nagparate ha. Hindi mo ako nag-wow. Wow. Sabi ko lang, di nga. Pero ang napawaw ka talaga naman is polar bear. Ayo. Kasi talagang dukulaon siya. Di siya nagluwas duman sa cage na, pero nahiling ko kang nagduman ako. Kasi tinatry kong pahiling duman sa pinsan kong sa date. Igwa pang saro, itong vulture baga, itong kadakula. Itong kadakulaon na gamgam. Yeah. Itong sawitangan. Kung ini maglupad sa Bicol, mamamaloan na ning aswang. Bako manalanggal. Ayo, kadakulaon Oo, tapos di ba sa tatuya baga pag mga mahinahiling katang mga gamgam na daytaman masyadong kabistado, Di mo nahiling masyado. Ayun, sabi na aswang, tik-tik. Manananggal. Itong paraglupad talaga, garuhon na mo banig na banig na Tapos ang masakit, nagtugdon sa indong harong. Tapos, kinabanggian, si mga kabarangay mo, may mga dara-dara ng daso.
May dara nitong kagkago. Tig sulo ng harong dota. Tig maluan na, kamo aswang. Pero grabe naman imagination nung yan. Pero anyway, sa supa lang, dakol naman kita. Dito matapos ang Ayun, pero nahirak ako duman sa sa elephant. Sa elepante. Ay, ito pala, ang cage niya, kung nagdadalan ka mo ng Jurassic Park. Harog pa lang talaga Harog ka to ang cage niya, Oo. Pero, nahiling ko man itong itong sa Thailand. Baka manahol ko itong cage kang sa Thailand. By nature sunda, kumbaga sa sa apod kaniyo sa farming, itong farming na gusto mo. Ano yun? Itong farming na gusto mo. Anong farming? Hydroponics? Bako, itong saro. Naday ka na permaculture. Oo. Kumaga permaculture in a way na so natural na habitat kang sa elephant, ninda, adapt ninda. Ito dumanda iba ito siya. Iyo lang to ang pinaka-list na favorite ko kasi ibahon. Si elepante Kasi very artificial. Itong kulungan niya talaga, itong makakapal na bakal, no? So, garo nga sa mga Jurassic Park, itong mga dinosaur baga. Tapos, nangyari ka to, napagal si pamangkin ko. Di, naghali na kami. Yeah. Di, natapos na si Aldaw May. Kasi, pag may kay baka pala ning Aki. Iba. Tapos, pagal na. Iba. Si Aki talaga ang masusunod sa indong travel. Tadaw, anong gusto mo? Babora balinghawan ka. Iyon kasi United States Pag nasa Pilipinas, Kurniton mo lang. Kurniton lang to. Makuha ka sa tingin. Ganun. Sa akin, di man ako itong di ako itong makalakaw-lakaw ka. Naturado baga ako ka to. Grabe man ang sa imong ka, di malasan, sa aldaw na ito yun. Bago po kami maghali. So, Sabado to, no? Sabado ba ako? Biyernes. Biyernes. Naturado inihong sa kong kaibanan. Naturado ako. Di ko aram kung ano nangyari sa kuya. Basta pag-pick up ko ng basura doon sa trabaho. Nag-pulled si muscles mo. Muscles? May muscles yan. Tapos inahan ito, pangaduang aldaw, kaming trolley. Itong garo kasi kami ng tour. So instead na mag-drive kami, shortcut. Nag-shortcut. Garo itong daytan iniwasan si pag-drive. Garo po siya, po siyang trolley tours, nadakol po kamo madudumanan, pero in one day kulang. Kulang ang one day nindo. So, ang tigdumanan mi lang po is 2 lugar. Kasi ang dating ng trolley, siya, sa mga day nakakaintindi, garo siya, garo bus. Garo bus. Nabukas. So, garo jeep. Garo itong service kang, Kang, po dyan? May service yan. Kang Capitol. Tanda mo itong service kang Capitol katong mga, katong mga call center? Dati, na nag-aagi sa plaza. Bus na baga itong ko. Ang naanlingkot bus na pero may nag-aagi naman na itong open. Open talaga na itong garo pang so, park. garo po siya bus na mayo po ning window. May bintana. Garo sa jeep. Bintana. Garo sa jeep. Imagine lang po nindo ang bus nasa dit. Tapos ang bintana niya is a jeep. Araw ka to sa trolling tig sa kayan. Pero magayon to ang sa jeep kaya sa tuya, itong tig-iikot baga para masarado ang trapal. Ito talagang di-zipper. May igwa man di ikot sa gilid. Di mo naling? Di ko nahiling. Di pares pala sa Pilipinas. Pares ka sa Pilipinas. Kaya sabi ko, garo jeep. Oo. So itong ito ang sarong tig-lunadan mi. So, ang tours na to, garo nag-iikot siya sa San Diego, California. Tapos, kada stop, ang ang puninda, may hop on, hop off. Yan. Na kung saan pwede kang magpundo, maglukso, hop gayon. Dahil pwede kang magbaba, tapos pwede kang magsakay ulit. So, ang igwasin din mga historic na lugar. Ayan. Igwasin ng tinatawag na brochure. Ayan. Di ba? Ang mga trolley stop ninda, inaabot from A to L. A to L. So, sa roon ang A, dakulon, harayon pa yan. Mo lang, i-share mo lang sa inda, madudumanan na ninda. Dumanan na lang sa website para kung madumanan nindo. So, ang dinumanan mi lang talaga is yung Old Town State Historic Park. Itong kung saan, kung saan namokna ang banwaan, ang syudad ni San Diego. San Diego, yan. Di ba? So, tapos, nagduman kami sa Coronado Beach. Magayon. Ang istorya si Coronado Beach. Ang history dapat lang ka to kasi 'di ba normally ang ginigibo
is bago ka maglaag ning resort, dapat igwaning community, igwan tao. Iyo. Ang ito pala, ang ginibo ninda is, naglaag mo na ning resort bago nagsurulputan si mga harong. Oh. So baliktad siya. Pero ito sinahiling ko na beach resort ba siya? Beach resort? Iyo, beach siya. Ito pong mahihiling mo talaga na yaon ka, marirealizar mo sa sarili mo na yaon ka sa mga mayayaman na lugar. Iyo, kasi may mga nakabikini po na puti. May hiling mo po ang mga harong ninda is iba. Ibang disenyo kang harong, iba ang ang environment ninda, iba ang garden ninda, may mga hardinera. Tapos gabos pong halos na harong duman, may mga CCTV camera. Tapos sabi nga ni Duman, ito ba sa tour, itong tour guide nagsabi na ang condominium duman inaabot ng milyones. Isipon nindo condominium lang inaabot ng milyon. Sabi ito ng $1 million. $1 million per yan good sa ano? For like pirang month. 50 million yan? Yeah. 50 million, di ba? Oo, sa Pilipinas. 50 million pesos. Uray. To 55. Kasi 55 na yan palitan. Ay, buray. Nakapira ka na kayo na condo, nakapira ka ng harong kayan. Ayo. And community, ka na sigurong farm and all. Tapos duman sarong-harong lang. Kaya kung igwang politiko na Pilipino na may harong duman, ay kurakot. Mayaman. Mayaman, di ba? Anong mayaman? Kinurakot. Bako siyang mayaman. No? Diba? So, itong kinagayon mi duman, saka maging ang shoreline niya. And then, halabaon. Halabaon po talaga may hiling. Dinaog pa si Dolomite Beach. Yes. Ang Dolomite Beach, siguro, Diyos ko, kakating lang yung kakukulang kayan kang Colorado Beach. Oo. Garitong bagang Malakaw ka, puoning sentrong Naga, hanggang Tabaco, Albay. Grabe naman. Dayon. Arayo naman. Siguro ang niya, from Plaza Rizal hanggang sa market. Iyo, garo-araw kaya. Ang kung lalakawan mo. Or plaza to market, ganyan. Oo. Yeah. Saka, ang sarap pang bagay dito, guys, na narisa mi. Igwaning mga lifeguard. Di ba? May mga lifeguard. Sa tuya, may lifeguard, pero dito tawag CPR. Ang iba. Pero ngunyan, iyon naman. Train na talaga. Kasi kapag mahisin ng araw kayan, napapasara ang resort. Ngunyan, napapasara ang lifeguard. Ang resort. Yeah. Pati ang resort, kung mahisin ng safety precautions na itatao sa tuyang mga parakarigos. Oo. Saka high-tech ang lifeguard, no? May mga sasakyan, naka-truck. So, first time itong, balikan ta si Mission Beach na dinumanan ta. Oo. Diba? First time pa lang po magduman sa San Diego. Naghiling-hiling lang na kami kang lugar. Tulos na 911 na lalaki duman. Oo. So, kala ko tigbak na, na ipamanbalan. Na lang siguro, na sobrahan lang ning na lang po, na anayo. Na anayo. Yan. Oo. Saka ang kinagayon kasi duman sa Inda is garo hari pa lang pwede ka nang i-alarma na dahil ka dyan pwede. Di ba? Duman sa Pilipinas igwa bang mga arog kayan na mga lifeguard na mga naka-telecopsyo? Siguro sa ibang lugar. Sa Bicol di ko masyado aram. Oo. Ay igwa sa Masbate, di ba? Merong Hindi ko aram kung may lifeguard dumanan. Oo. Pero magayon ang pagkagibo ninda. And then ang sarap pa duman na narisa ko, magayon ang malinigon. Malinig ang shore. Oo. May siya ning mga plastic. Ang dai ko lang saka bawal ang hayop. Yeah, bawal ang hayop. Yeah. Ang dai ko lang na-appreciate duman sa dinumananta na beach, ang dagat mismo. Oo. Bako siya itong araw kang dagat sa Pilipinas na malinaw, kalmado. Kung igwaman ning bahod. Igwaman siyang bahod, pero dai itong Anong bahod? Alon. Alon. Oo. May igwaman siyang bahod, pero dai siya ito kadiklum. Guro makatakuton. Ug ba kayang mga dagat na nakakatakot. So ito na-experience ako duman. Sabi ko sa Pilipinas. Di ka mo nag-swimming? Di man arog kani. Iyo man nagtampisaw. Ang kinagayon kasi duman, daw araw ka na hababaw pa. Guwaman kayo sa nakaduman ka na ba sa Sorsogon? Dai pa. Sa Karamuan, igwa din kayan. Oo, kaya itong harayuon ka na, naglalakaw.
Naglalakaw ka pa, pero ang harayuon ka na, pero ang tubig nasa pa sana, tuhod. Gatuhod mo pa lang. So, yun na to. Tapos clear na clear, mahiling mo na ang mga mga sira, mahiling mo na ang mga starfish. Kaya di ko pa rin ipapadaog ang dagat kang Bicol. Sa ko pa ito, pagkahapon, after ka to, nagdiretso na kami ng Old Town. So, nagduman kami sa history kang San Diego. Na kung saan mahiling mo duman. Iguda duman sila ng lugar na most haunted house. Yeah. Kang sa United States. Tapos, iguda duman daan ng sementeryo. Ang inapon nga El Camposanto. Ngunyan ko lang naaraman na ang Camposanto pala it's Spanish word. Spanish word na Tataramon. Sementeryo. Oo. Diba? El Camposanto. Di ba sa Bicol ang ampod sa tuya, Camposanto? Oo. So, sa mga naman, kasi siyempre Tagalog, sementeryo. So, yun ang nangyari. And then, pagkatapos ka to, nagkakana kami sa sa Mexican food. Coyote. Sa Coyotes. Mexican. Mali mo, igong mga Bicolanong nagdadangog hali sa sa San Diego. Mali mo, pagbalik ta duman. May libre lang. Ma-meet kita, palibre. Grabe naman yan. Adimuhanan. So, sa mga pagkakaninda, halos sa mga pagkakandin, di ba, itong pozole, tas itong... Hindi mo nandaaram kang mga nagdadanaw sa tuya. Pero garo lang sa Pilipinas din. Ang kinaibahan lang din po, may mga sa inda, cilantro. So, bagay nung nilagang baka. May cilantro. Lagyan mo lang cilantro, yun na yan. Ano ba si pangalan ka to? Canto de res? Something Caldo de res. Caldo de res, yan. Pero nilagang baka man lang na may cilantro. Oo. Tapos, ang ginibo mi kadto pala the next day is nagpaano kami Balboa yan. Nagpa-Balboa pa kita. Muna kita, nag-relax muna ba kita sa beach? Oo. Nag-relax muna kita sa beach ning maghapon. So, ito, duman sa duman sa lugar na to, mahiling mo nindo, nag-video ako duman. Sabi ko, ang sarong realization ko duman, ang lugar, ang dagat, mas magayon pa man sa tuya. Yeah, yun din sabi ko. May mga tourist destination. Tapos, garuman lang sa Pilipinas, pero, asinsado ang lugar. So, ngunyan, napapot ako sa sadiri ko. Kaya ako nag-post duman, ano ang problema ta? Tano data ma-achieve ang sarong bagay na ini? Grabe kasi ang kakulangan kang sa tuyang lugar in terms of kwarta. Tubod man ako ang kwarta. Ang mga politiko nga nakakapag-ibon ng maginaro. Yun na nga kasi ginakurakot kang mga politiko. So ang problema, mayong kwarta. Bakong mayong kwarta. Ang problema, si namumuno, si gobyerno. Yan. So sana po, kayo sa mga pero nahiling ko sa mga sa Bicolandia, ini ang namumutan ko na maray na, as in magayon, nakaka-proud din. Kadaklan na mga namumuno sa Bicolandia. Talagang tigdidid sa dadaran ninda na mapagayon ang lugar. Lalong-lalo na kapag may mga resort ka mo or may mga ka mo. Alam mo, sa Sorsogon, magayon na baga, diba? Sa ang Cagliliog Beach. Paano sa Sorsogon? Diba, igwa na sindang Catanduanes. Diba? Tapos itong Sombrero Island, kodikit pa dapat na pero ninda, preserbar ninda ang kagayunan kang lugar. Ang natural resources. Kasi kung mahihiling mo, kung ikukumpara mo si nahiling ta duman sa San Diego, mahiling mo din maati na. Lalo na sa Mission Beach. Diba? Hindi man siya maati, kasi may mga basura. Nag-ati lang siya kasi dahil duman sa mga seaweeds. Bako, alam mo, kada kulon ay mahihiling mo kung naglakaw ka mapasit. Sa Tapos pag may tao, maati. Alam mo, may restaurant ka, sa nindatigralag ang mga ang mga ati. Sa dagat. Sigurado ako sa dagat. Akong sinabi. At syempre kasi US ni. Dahil man sila matugot na naidarhon sa dagat si mga basura. Bako kang sa Boracay baga. Duman sa Boracay baga may sarong lugar duman sa Boracay na kung saan ang mga basura, ang drainage nagdidiretso sa dagat. Oo, pero nakaduman ka na sa Pasakaw. Dahil pa. Sa Pasakaw. Ayun na. Pag mahiling mo duman ang iraro, mahiling ka ng diaper.
mga maati. Okay, sina problema sa dagat o sa tao? Sa tao nga ni. Kaya nga depende nga ni sa pag-alaga kang mga tao as in opisyalis kung paano na pe-preservar sitong Oo. So kung totooson pa iniisip ko, Christina. Ang nagpapaati kan sarong lugar, bako man dahil nasa US ka o nasa Pilipinas ka. Kapag sabi nga ni Ken, kapag may tao na may ati, may darang garbage. Nawagan mo nga na ako. Ayo. Na ang problema pala, bako na dahil nasa United ka o nasa Pilipinas ka, ang problema mismo si tao. Kasi kung totooson, parehas man sila eh. Hilingon mo, isa din naman ang tabaga sa San Diego, dagat. May hiling kang ati, masyado. Nga. Ha? May hiling kang ati, masyado. Basura? Igwa man. Pero bako sa dagat. Mga plastic? Mayo. O, Di siya segregating. Nahihiling mo talaga na dakulon ng basurahan. Pero sa Pilipinas, ayo. mate. Ang problema, bakong ang sinasabi kang tao na, nasa United States ka kaya, anong problema kaya? Nasa United States ka. Ang inisip kasi kang tao is that, porket Pilipinas na, pwede nang balahuraon. Dapat, since nasa Pilipinas ka, pangatamanan mo si lugar mo. Pero yun ang na-realize ko duman sa Di man ako nag-ati sa dagat, pero sana magkaigwa kita ning disiplina, magkaigwa kita ning mga rules and regulations na kapag nagdudumang ka sa sarong lugar na kapag inatian, pwedeng ipasara or pwedeng maglinig muna, di ba? Or pwedeng iban ka na sa sarong lugar or pwede kang makulong or i-fine. Which is nahihiling ko na ngunyan sa presente na ang mga resort o mga dagat na igwa kita ngunyan, talagang nililinigan na ninda, simpre preservar na ninda. Which is good. Yeah. Yan. Sana pang padaguso niyan. Kasi nahiling ko duman is, ang San Diego pala, ang San Diego, California, dati sadit mo lang yun na lugar. Pero dahil sa nag-invite sinda ning mga tourist, mas nagdakula si syudad. So kung isipon nindo sarong example na rin is Naga City. Ang Naga City padakula na siya eh. 'Di ba? Padakula na siya Kasi dahil sa mga turista nag-aabot sa Satuya kada Peña Francia Festival. Yeah. 'Di ba? So mahiling developing city. Developing city na 'yan. So inang nahiling ko na sana ang tao maging parte kan tourism. Na sana ang tao maging parte sa pagpangataman kang lugar ta. Yes. 'Di ba? Para at least mag-abot ang panahon. 'Di ba? Bako lang syudad. Kasi ang sinasabi, pag ang syudad mauswag man ang tao. Oo. Diba? So, yan. Ang susunod tang dinumanan. Ang sunod tang dinumanan si Balboa Park. Yan. Which is, naano ko may-enjoy ko kuta si Balboa Park. Kaso pag si Saro. So, yun na nga nito, si disadvantage saka disadvantage kapag may aki. Ang palang kanto? Ang advantage niya, kasi syempre may o-offer mo duman sa aki, mamumulat mo sa iya si mga lugar and then curiosity yan kang para sa aki. Pero normally kasi garo aki pa mga ipang interest si aki. Di ba siya ang gusto na kawat talaga. Kawat talaga. Pero duman sa Balboa Park sa San Diego, ang saro duman na nahiling kong magayon is that preserve ninda si kultura, si mga building. Di ba ito talagang lugar na to naka-designate bilang park. Garo, Plaza Quezon or Plaza Rizal. Tapos ang ginibo ninda, sa Kataraid ka to, si mga building duman, ginibo na nindang museum. Di ba? So, garo magayunon. Garo itong pag nagduman ka, isipon mo na lang, halimbawa artist ka o saro kang pintor, ma-feature lang duman si picture mo, si mga tigkuamong retrato or si painting mo. Garo dako lang na to. Garo dako lang pribilehiyo na to para sa imo, di ba? So, tapos, ang maginduman, dakulaon siya na parke. Dakulaon siya na parke. Tapos, dakulo na tao nagduduman. May mga nagja-jogging. Yeah. May mga nag-exercise. Tapos, ito bagang Japanese Friendship Park. Yes. Which is nagkaigo kami ng idea na at least maidarata ini sa Pilipinas kung kita man na makauli. Iyon. Yan. Kasi isipon nindo, simpleng park lang siya. Tuninohon. Oo, sa loob ng syudad, no? Sa loob ng syudad, tapos ang frontera niya, di mo masyado masasabi, parang park digdi, may man lang, may tindahan. Tapos, sa laog palan ka to,
duman mo may hiling, si kagayunan kang sa iyang sa iyang parke. Ano siya? Nature, Yeah. Nature siya na, pero siya, man-made plus environment na gano'n na siya, pinaka-ray siyang landscape. Magayon na ng pagka-landscape niya. Yan. Na Japanese style, tapos may mga koi fish. Itong dai mo iisipon na yaong ka sa syudad. Sa syudad, yan. So, halimbawa, isipon mo lang halimbawa, stress ka sa trabaho mo, pagal ka sa mga ginigibo mo sa office. Itong gusto mo lang ma-refresh ang utak mo. Serenity. Duman, ito makakatao sa imong katulinungan sa imong lawa, sa imong isip. Kasi, ang environment kasi, kapag yaon na sa pag mo siya, match mo siya sa imong sadiri. Miski nga na ito sa Manila, magduman ka lang sa sarong serenity or sa sarong silensyong lugar na yaon ang environment, yaon ang mga gamgam, tweet kang mga gamgam, yaon may ito tapos may korokoy fish pa, may sira. Ito mayong dai mo madadangog ang kabisihan kang syudad. It's something. Ayo, itong may choices ang tao na kung gusto mong magkaigwaning peace of mind, pwede ka lang. Pero feeling ko, pag dinareto sa Pilipinas, tagpuan to. May hiling mo na lang sa kanto mo. May hiling mo na lang sa mga kami, nagkakarastahan. Iyo pa yan. Dahil man siguro, kasusupga na yan. Pero kung magkaigwaman sa Pilipinas ning araw ka yan, siguro, same thing. Pero taonin da ning entrance fee na mahal. Di ba, mahal man din ang entrance fee. Maski pa paano. Kasi nga, pinipreserbar ninda si lugar. So, dahil duman sa entrance fee na ito, duman sila nagkukuaning mga panggastos ninda para ma-preserbar itong lugar. Sa mahiling mo man, daw sing mga turista, di mo mahiling nag-aati. Di mo mahiling na, kasi sinabi nila, pag laog mo, mag-agi ka lang ngayon dyan sa dahil ka pwedeng maglampas sa kudal o wasan. Makikita naiiling duman nagbabalga eh. Oo. Yan po ang gusto mong ihiras na sana maging kita. Mapasain man po katang lugar, dapat ikaw katang respeto, totoo kitang magsunod sa lituntunin or man napatakaran kan sarong lugar. Yan. So ano pang mo duman, na-realize mo sa Balboa Park? Itong science fleet na itong sana air ko itong sana. Di ba sana kaigo kang itong science center? Yeah. So, iko sa naningaro event na pinahiling nila kung mga iko sa school. School to eh. Nag-sponsor sinda ning mga activities and to introduce science to young ones. Oo. Magayon na ng niya, ang explanation niya. So, kumbaga, at the young age, duman ko na-realize na sa murang pag-iisip, tigi-introduce na sa mga Americans ang mga simpleng science. Araw kang kuryente. Yeah, which I'm proud kasi sa kang yaong kami sa Kamhay. One of the sponsored of science stuff is the Naga City Science High School. Mm-mm. So maiiling mo duman kung ito mga garo siya event, garo siya apo duman itong mga may mga turutent. Oo. Apo duman? Basta yan, may turutent program. So may programa na ipapahiling sa Indo, garo itong sagayin sa baga. Oo, trade fair. Yan, garo mga trade fair or advocacy na ipahiling kung anong ang igwa ang sarong estudyante or sarong invention or sarong bagay na igwa sa sarong school. Ang nagibo, ang estudyante. Oo. Pero ito talaga garutig budgetan. Mahiling mo duman, di ba, may mga gurang na nag-explain kung ano nga si mga history na to, kung paano nagpoon si electricity and all. Basta dakulon kaming nahiling sa Balboa Park na which is kung hiling mo sa sarong parke lang, dakulon ka nang may experience siya. So sana igwaman kayo sa Pilipinas or sa Bicol mismo na sa sarong parke lang. Kung ito ang sinasabi kasing parke lang, ang park is yung pag kinidalagan ng mga aki, mga kawatan, yun talaga ang nahihiling na park. So why not na magibo ka taning sarong park na katong sa Balboa? Oo. Kung sa Camarines or sa Indo pwedeng itugdok. Igo pa ka sa Capitol. Pwede. Oo. Araw kang Capitol. Pwede man siya. So, anong nangyari kasi is government-owned ba ang Capitol? Biliperte. Hindi pa government-owned. Yan. I don't know. So, kung papangatamanan pa lang siya, kung papagayon nun pang maray,
magkakaigwang idea ang tao eh. Pero at the young age, kasi ako aram ko, tanda ako, Montessori kami, nagkakaigwa na kami katong field trip. Nag-field trip kami kato sa Coca-Cola, nag-field trip. Oh yeah, kami diba? din. Oo. Nag-field trip kami kato sa Huyup-Huyupan Cave. Yes. Pero at the young age, syempre, di mo maisip. Pero ngunyan, marirealize ko na lang kung gaano ka-importante na ang sarong eskwelahan magkaigwaning tour. Oh, so arog palan kani. Kung igwaning parke na para sa mga aki, igwa man dapat ning parke para sa mga adult. Igwa baga, Plaza Quezon. Iba man din na klase. Oo. Na may introduce ta, itong arog kang sa Balboa. Diba? Magayon. Oo. Tapos, ang pinakalastang dinumanan is ang SeaWorld. Yan, SeaWorld. The World of Sea. Yun ang pinakalastang dinumanan, ano? Mm-hmm. Kasi ang dinumanan mi sa SeaWorld, actually, siya, garo theme park, garo siya kung sa mga nagdadarong sa tuya. Kung imagine nindo, garo siya Enchanted Kingdom. Enchanted Kingdom or Disney or Universal Studio. Yan. Pero ang setup kasi kang ang theme kang park is about sea. So mga nilalaman kang dagat. Pero ako nahiling naman dugong. Ikaw pa ka. Dugong, si Bergante. Di ba ang dugong siya? Garo seal ba ang dugong? Bako, ito sa Marina. Or walrus? Marina. Grabe. Domine. Ay. So, to, ang nahiling ko, ang saro duman na kang malingawan, si walrus. Ang walrus kasi, garo, nasa kantayin kang kang The Beatles itong walrus. Tapos, nahiling ko lang siya may nahiling kong documentary kayo na itong mga nasa gilid ng kandagat tapos haralaba ang pangil. Oh, wow. Oo. So, ito ang sabi ko, maugmahan ako, nahiling ko. Tapos may close encounter. Close encounter pa na nasa atubangan ko. Sabi ko, wow, kadakulaon. Guro, ito bagang elepante. Elepante na nasa dagat. Na nasa dagat. Kadakulaon, no? Na-experience tama. Which is very thankful ako kay Lord na, wow, mayroon palang araw kaniyo. Talagang, pag yaong ka sa SeaWorld, gano'n ka talaga nasa ibang lugar. Oo. Kasi ang ginibo ninda, ang show ninda, ganitong aquarium, na itong sa iraro mahihiling mo din. Pero, magkakagawa mong close encounter, pero di mo siya makakaputan, syempre. Yeah. Diba? Igwa pa itong white whale. Yan. Itong beluga. Yung, diba? May orca. May diba? orca. Talagang dakulaon siya. Saka ang pa dyan, sa upang dahil malilingon mo ni Christine, itong dolphin show. Dolphin show. Yan ang pinaka-inaabang-abangan kayong mga tao na nagduduman. Mm-mm. Di ko alam kung tanong na ito yung inaabangan, pero ini po ang sa kuyang naging experience siya. Pagdalan may po kang dolphin show, di ko po aram, napuon pa sa napo, garo iba na ang pagmati ko. Tapos katong pigi-introduce na ninda si Dolphin, di ko po aram, pero nagparahibi po talaga ako. Nagruluha talaga ako in the middle or the start of the show. Isipon man, ang pinakagurang dumanda sa inda, 40 years old. 44 years old. 44 years Yan. old na dolphin na yaon lang sa cage na daing niya na experience na masyado ang wild. Ang dagat. Pero imagine mo, 44 years old na siya. Sabihin ta nang in 1 year, dakulon siyang show na naginibo. Dahil man siya sahod, pinapakakan lang siya. Duman talaga ako nakarealize ng kamunduan na dawa pa nga sinalbarta siya. Kasi rescue lang siya Oo, rescue da. Pero pag nirescue mo ba, dahil mo na siya pwedeng ilag sa wild? Baka abo, nagbabalik. Dahil may mga... nagbabalik, naglalakawan. Dahil may mga bagay kasi na kapag na-rescue mo na, tapos na bago ng environment nila, dahil na nanda kayang mag-adapt duman sa wild. Which is yan ang naintindahan ko. Pero nag-ano lang si buot ko, nangruluya ako kasi grabe so kahirakan na namati ko. Kang nahiling ko si mga dolphin. Kasi sabi ko, there are chances na dapat bako man ini ang sa indang lugar, bako ini ang sa indang... Dapat na isa pinagkakwartahan. Siguro, pero si kwartang tig na kukuaman kasi kan SeaWorld is para sa inda din. Para sa inda, as in para naman sa ibang tig-rescue na hayop. Para naman sa mga pagkakain, para naman sa mga research and everything. Pero kay puhan indang magtrabaho din. Para lang mag-survive, di ba? Garo itong na-imagine ko duman. Garo itong pelikula. Yeah. Garo saro kang paradalan. Ako saro, siyempre paradalan kita. Mm-hmm. Garo nangyayari, itong
nahiling mo si dolphin mo ugmahon ka kasi first time mong mahiling, nagpe-perform, namamangha ka, whatsoever. And then on the other side, kung ilalaag mo ang camera duman sa mga tao, nag-uurugma. Yeah. Duman sa mga nahihiling ninda. Pero, ang kapot, may giniibo daw sinda na mapangatamaan din ang mga whale or ang mga, di ba, ang mga dolphin. Sabi nga ni duman baga, ang simpleng apon kang sadit na basura or pag-segregate kang basura, nakakatabang na para sa habitat kang Kasi kung tutuusan pala, ang pasakaw, igwaman talaga siyang dolphin. Kasi may mga dolphin site din sa sa pasakaw eh. Nagkataon dahil sinda nagrarani duman sa shore kasi may mga diaper sa eraro. Bata da. Yun, tubod ako dyan. Or pero baka... hindi ko talaga ma-imagine sa kadakulan tang dinumanan, ito talaga si lugar na talagang naging emotional ako. Baka pagal ka na kayo. Dahil man sa pagal, talagang nahirak talaga ako sa sa dolphin. Ako baga, naluha man ako kadto. Pero ako talagang itong sa music. Na itong, minsan baga, imbes na ma-enjoy mo, garo nahira ka. Garo may kirot sa sakuyang garo nag-guilty ka sa sarili mo na. Tanong ko ni Gibo. Itong nagbayad ka para garo sinorportahan mo pa si Arquin, di ba? Something like that. Which is kumbaga siguro, culture shock siguro ako or kung ano pa man. Basta na-shock ako, tapos napahibi talaga ko. So, nahirak ako duman sa yun ang total trip me sa San Diego, California. So, sana na-imagine nindo si dinumanan me. Oo. Or sana magkaigwa ning isipon nindo sana magkaigwa ning pagkakataon, naggabos kita na Bicolano, ma-experience din ang mga na-experience me. Di ba? Na ang hinikayat mi na ang gabos magtrabaho, na mag-iskosar para sa sadiri ninda, na dahil man nindo maabot kung ano ang nadumanan mi, at least, madumanan pa nindo ang ibang bagay na mamulat kamo sa kamugtakan kang iba. Kasi, baka sa paagi kang, halimbawa, pagtutour nindo, or pagkakaigwan nindo ng exposure sa ibang lugar, baka ma-realize nindo sa sadiri nindo na, ay dapat pangatamanan ko man ang sakuyang lugar. Yung kasing isinapod na, may formula katang itong curiosity plus exposure will lead to a certain learnings na mabagukan sa indong pagkatao. And I thank you. Charot. Pero ano ang sa imo? Ano ang take mo naman sa biyahe ta? So garo naka-experience ako ning sarong bagay na dai ko akalaon na mamamatian ko pala. Tapos ito nga sabi mo nga namulat ako sa sarong bagay na may mga iba pa pala na bagay na nag-i-exist bako lang duman sa sakuyang sarong shell. So totoo man talaga itong sinasabi na if you come out duman sa shell na igwa ka, you'll learn and you'll see a lot of stuff na talagang makakapakinabangan mo sa imong buhay. And then you learn from it. Kaya nga itong sinasabi ko sa imo, curiosity, tapos exposure will lead you to a certain learnings na pwede mong ihiras. Yan. So, kaya yun yung ginagibot. Yes. Ako ang sarong bagay naman na take ko talaga is that sana kita mapangatamaan ta din ang satuyang kultura, ang satuyang tradisyon, lalong-lalo na si mga historic place, si mga buildings, na paano ning istorya, na paano siguro nin mga adal, duman. Kasi sabi nga, di ba, may kasabihan kita, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan. May stiff neck. May stiff neck. Hindi makakaroon sa paroroonan. So, sana kita. May lapo. Oo. Sana kita ma-realize na na kung ano si roots ta. Si ugat ta kung saan kita hali. Siguro from there, mapapangatamaan ta, magkakaigwa kita ning pagmakulog sa satuyang lugar. Diba? Alimon mo, Peña Francia Festival. Diba? Kung dai mo naaraman si historic ang Peña Francia Festival, magiging deboto ka daw. Yes. Kaya gusto po nindun madangog kung ano man po itong tungkol sa Peña Francia, lang po kami sa Spotify. Yan. Igwa kami duman ning episode. May man to, dito tiglag sa Spotify. May ba? Sorry.
Napasarap pala. So, yun ang Then, special. Nag-special lang. Oo. So, yun ang ito ang sabi ko. Ang sarap pa sa hapot ko naman, kung kaya ninda, daita kaya. Ano ang nagpupugol para kita maging asensado sa buhay? Mag-develop ang satuyang syudad. Kung mag-develop ang syudad, damay gabos. Yeah. Siyempre, mapuo na po yan sa gobyerno. Mapuo na po yan sa mga politiko. Na ang realization ko digdi, na sana kita bilang Pilipino, daita tangkilikon si mga politiko na tiguhungit na lang kita. Kaya nga sinasabi ta nga mapuon talaga ang kada saro or mapuon ang pagbabago sa imo. Oo. Sa diri mo mismo, itong sa tao mismo, miski ba na sa politiko, di ka na maghalat sa politiko. Puunan mo sa imo. Di man kasi. Kasi inot sa gabos, daw magbago ka sa diri mo. Kung napapaduman si tax mo sa pangungurakot, makimansa na. Dahil man, na simple change. And dahil man magabagabos na sinasabi ng politiko. Di man gaboson. May mga politiko man na kasi na maray din. Oh, may iyo. Pero what I mean, sinda rin talaga mismo ang mabago sa satuya. Kasi individual. Individual mismo. Halimbawa, ako gusto ko magbago. Tapos nagpolitiko ako. Di ba mabago ko ang community ko. Change will always start with you. Mm-mm. Not just the government. Ang pinaka-core kayan is itong talagang ang pag-iisip mismo. mo. Kasi kung ang pag-iisip mo maray, mapili ka ng politikong maray. Yan. So kung igwa kang politikong maray din ang proyekto na maitatao sa tao. Kaso nga mayo nga ning maray, duman sa papipilian mo. Yan ang problema. Yan ang problema ta. So ini po si Juan. Ini man po si Christina. As in, ini po ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol to the world. Ayan. 1 hour. Grabe, 1 hour ka ito nagpatala-tala.